Maswera banja Malawi nonse takulandirani. Posachedwa apa tikupatsirani nkhani ziwiri zimene zikuoneka ngati zavuta kwambiri. Nkhani yoyamba, misika ya mbewu ikuoneka ngati ivuta chaka chino ndipo alimi ayamba kale kudandaula. Akumati gula 30,000 ndi mmene ndalama yagwera mphamvu pano. 30,000 ungagula chani munthu? Nkhani ina ndiyokhudza akasaira amene atula pansi udindo ngati commissioner wa MEC. Kodi iwo atula pansi udindo chifukwa chani? Tatiye tioneni nkhani zonse mwatsatanetsatane pa Zodiac. Chonde tisayiwale kupanga comment, like komanso subscribe. Tiyambe ndi nkhani yokuti commissioner wa bungwe yoyendetsa chisankho la MEC Francis Kasaira watula pansi udindo wake ku bungweli. Kalata yomwe mneneri wa bungweli Asangwani Mwafulirwa watulutsa yati Akasaira akufuna kuyika chidwi pa ntchito zawo zina. Iwo anali commissioner osankhidwa ndi chipani cha DPP ndipo anakhalanso nduna ya boma. Pali chiyembekezo choti Akasaira apikisana nawo pa chisankho cha phungu wa nyumba ya malamulo mdera lawo ku Nsanje, kotero nchifukwa atula pansi udindo. President Lazarus Chakwera watenga udindo wotsatsa dziko la Malawi ngati malo apamwamba wokopa alendo. Iye anati kupatula nyanja ya Malawi, nyama ndi zina, dziko la Malawi ndi la anthu akhalidwe komwe anthu akunja angazeko, komwe anthu akunja angathe. Iye anati kupatula nyanja ya Malawi, nduna, nyama ndi zina, dziko la Malawi ndi la anthu akhalidwe komwe anthu akunja angazeko zinthu zomwe sazipeza m'mayiko ena. Nduna yokopa alendo Avera Kantukule yatsindika izi ponena kuti anthu oposa 1.1 million akhala akufika mdziko muno kumalo osiyanasiyana ochititsa kaso. Izi amayankhula pamwambo wa masiku awiri wa ntchito yokopa alendo mu mzinda wa Lilongwe, ndipo Alex Banda anali kumeneko ndipo adzandiza mbiri. Malawi gives you the best of both worlds to the price of monga katswiri onenerera malonda. Dzulo President Lazarus Chakwera anatenga nthawi kutsatsatu dziko la Malawi ngati lokhalo lomwe alendo akuyenera kubwera kudzaonatu nyama komanso mbali zosiyanasiyana za dziko lino kuphatikizapo nyanja ya Malawi. Iwotu amalankhula pa msonkhano wa masiku awiri okopa anthu kuti adzachite malonda mdziko muno kumbali za ulimi, migodi komanso tuzina. Malawi is home to the most iconic that stands kumbali yake nduna yoona zokopa alendo mdziko muno Avera Kantukule akuti misonkhano iyi yotchedwa Malawi International Tourism Expo yakhalatu ikumema alendo ochuluka kubwera mdziko muno, pomwe tsopano kuchoka mu 2023 alendo 1.1 million akhala akufika kuno ku Malawi. Tinavutika kwambiri nthawi imene dziko lino limadutsa matenda a COVID-19. Kusonyeza kuti nthawi imene timafika 2017 kunoko kunali kubwera alendo okwana 900,000 kufika pa kufika 1 million. Koma noti kudutsa matenda muja tinazapezeka zona nambala ija inatsika kuchoka pa 936,000 kufika pa 198. Makampani anatseka, anthu kusiya ntchito ndi zina zotero. Koma noti kuchokera 2023 kufikira panopa tadutsa kupyoza nambala imene ijayo. Pakale panopa tili pa 1.1 kapena 1.2 million pa statistics athu amene tikuwaona 2024. So zoti ndikuthekera kuna ti mwina tikuzopanga so double nambala imene ya anthu amene akubwera ku Malawi kuno. Anthu komanso kampani zakunja ndi mdziko muno zikutenga nawo mbali pa chionetsero chimenechi cha zokopa alendo chomwetu chithe lero lachisanu. Boma lapempha kampani komanso anthu kuti achite ubale wa malonda ndi cholinga chofuna kutukula ntchito za chuma cha dziko lino kudzeratu mu ntchito zokopa alendo komanso kutukula chuma cha dziko lino. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Alex Banda. Alimene amthirira kudedza apempha boma kuti liyesetse kuwapezera misika ponena kuti lidakali vuto lalikulu pa malonda awo. Wapampando wa gulu la alimi wamthirira la Nambuna Yoweri Josia akuganiza kuti njira yodalirika ndi kukhazikitsa makooperative amphamvu. Christina Chiwota ali ndi nkhani yonse. Boma latilayika padera ndalama pafupifupi 99 biliyoni kwacha za ulimi wa nthirira. Ngakhale zili chomwechi alimi ena anthirira mboma ladedza adandaula za kusowa kwa misika ya mbewu zawo. Wapampando wa gulu la ulimi wa nthirira la Nambuna Yoweri Josia wati ili ndi vuto lalikulu lomwe akumana nalo.
iwo anena izi lachinayi pomwe nduna ya zaulimi asamukawale imayendera malo a zaulimi wanthilira anambuna ndi bwanje. Mavenda amangobwera kumadzangotibera katundu wathu mwina pano akumatigula 30,000 ndi mmene ndalama yagwera mphamvu pano 30,000 ungagula chani munthu koma kupeza wanena kuti munthu akudza kugula thumba 30,000 iwo aja amakapeza maphindu pamene mwina patakhala misika yodalirika yokhazikika ndiye kuti ifeyo alimi tipeze kuti ndi ulimi wathu tidzisangalala mwabwinobwino. Nduna ya zaulimi asamukawale yati izi zili chomwechi kamba kuti alimi ambiri samadziwa ndondomeko zotsatira pozipezera misika. Chifukwa panopa ulimi tikufuna kuti munthu asiye kumalima mbewu osapeza nsika koma tikumayamba ndi nsika kaye kenako kukalima. Imene ndi business munthu supanga opanda nsika umamba kupeza nsika kaye kenako kulima kuti zinthu ziyende bwino. Alimi amalo a ulimi wanthilira wanambuna komanso bwanje akuchita ulimi wa mpunga. Boma la Dedza lili ndi malo olimapo oposa mahekta 160,000 ndipo mwa malowa mahekta oposa 11,000 atha kuchitapo ulimi wanthilira. Bungwe la SKJ Lab latsindika kufunika kuti otsogolera alendo odzaona malo ochititsa chidwi azidziwa bwino ntchito yawo pothandiza kupititsa patsogolo ntchito zokopa alendo mdziko muno. Akuluakulu a bungweli atsindika izi pa maphunziro a anthu ogwira ntchitoyi ochokera ku Nkatabe, Mangochi ndi Mulanje pofuna kupititsa patsogolo luso lawo komanso kuti adzigwira ntchito mofanana. Nobert Mzembe ali ndi ripoti. Ndi thandizo lochokera ku bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGRA komanso Checkmate. Mtsogoleri wa ntchito za bungwe la SKJ Lab chigawo cha kumpoto a Gibson Chisale ati maphunzirowa omwe apereka kwa omwe amatsogolera alendo kumalo a zokopa alendo mdziko lino athandiza dziko lino kukhwima pa ntchitozi ndi kupeza phindu lochuluka. Tinaona kuti sekta ya tourism makamaka ma tour guiders imakanga kuti imaiwalidwa. Ifeyo pokhala an event lab imene imapanga target kwambiri ngati za ma events even my entertainment. We felt like my guiders the amene amabwera tikakhala kuti kuli ma festivals like Sun Festival as an example. We need my guiders kuti akuzobwera ndi anthu katamera chawo. Omwe apempha boma kuti liyikepo mtima kukonza misewu yopita kumalo a zokopa alendo wapa mpando wa gulu la otsogolera alendo kumalo oterewa komanso osema ndi kugulitsa ziboliboli m'boma la Nkatabe a Peter Chembezi ati maphunzirowa apindula dziko lino pa chitukuko cha ntchito zokopa alendo. Malawi ngati dziko tikadakonda kuti ino akadachitapo kena kakonena kuti ino malo amene muli zinthu zokopa alendo akadatikonzera kupita misewuyo. A James Tembo ndi mmodzi mwa akuluakulu ku khonsolo ya boma la Nkatabe omwe anatsegulira maphunzirowa ndipo anafotokoza motere zakufunika kwake. Training ithandizira ku council chifukwa chakuti ma tour guides amene apangidwa training lerolo kagwiridwe kawo ka ntchito kapitira mtsogolo ma tourist ambiri azibwera ku Nkatabe ndiye kuti revenue izikwera. Malo mwa Zodiac mboma la Nkatabe ndi Nobert Tamba Mtuva Mzembe. Aphunzitsi msukulu za primary za boma zomwe zili m'madera akumizi tsopano adzilandira 34,000 kwacha yonjezera pa malipiro awo apamwezi. Unduna wa zamaphunziro a primary ndi secondary wati izi zikudza pansi pa dongosolo latsopano lomwe undunawo wakhazikitsa pofuna kupa aphunzitsi kuti azikaphunzitsa msukulu zomwe zili m'madera oterewa. Mneneri ku unduna wa maphunziro za sukulu za primary ndi secondary Christopher Kapachika Banda wati sukulu 1,537 zomwe zili ku midzi komanso aphunzitsi 12,624 msukuluzi ndi omwe ayambe kupindula ndi dongosololi. Akapakachira akulongosola kuti unduna watulutsa uthenga kapena kuti kalata yawadziwitsa aphunzitsi aku primary komanso atundonso a Malawi za ndondomeko imene unduna unakhazikitsa yopereka ndalama yokwana 34,000 Malawi kwacha mwezi uliwonse. Ndondomeko imeneyi ikutchedwa pa Chingerezi kuti Reformed Hardship Support Scheme. Reformed Hardship Support Scheme cholinga chake ndikufuna kuti tilimbikitse aphunzitsi kupita msukulu zimene zimatengedwa kuti ndi zakumudzi kwambiri.
mukudziwa inu kuti pali malo ena kumene ogwira ntchito amatha kumwina monyinyirika, ndiye unduna wabwera ndi ndondomeko imene pofuna kuwalimbikitsa aphunzitsi onse amene ali msukulu zimene ndi zakumudzi kwambiri, kuwayamikira kapena kuwathokoza komanso kuwalimbikitsa kuti akhale msukulu zimenezi. Ndipo mwezi uliwonse kuyambira mwezi wa Novemba chaka chatha aphunzitsi amenewa akulandira ndalama yokwana 34,000 Malawi kwacha. Ndithanso kutsimikiza kuti ndalama imene aphunzitsi wakhala akulandira imene amati rural hardship allowance ya 10,000 Malawi kwacha, imeneyi sikukhudzidwa mwa njira ina iliyonse ndi ndondomeko imene yakhazikitsidwa posachedwa apa.